Etu tu pahunchise de, etia moi ghor para start kura nai. Etu kheti te ja toh aji moi kheti te ki ki kam kuribo, apna khan ke dikhai dibo. First te moi bhabana kura etu bamboo na, bamboo etu lagai dibo. Aji May te lagai le bishi bhal hoi jabo toh. Etu bichon, etu duita lagabo, duita laga toh ekta ghor toh banabo bhabana kuri kene etu lagai dibo koi kene ja ase de. Etu moi khan la kheti la ghor ase etu. Etu lagai le ekdum olabo tu na dikhi ase. Mamuli bari nai, aji bukha te moi ghor para ana ase. Ghor laga bagan para ani ase. Joa san te toh dhan bi bhal nai. Etu san 2026 te toh ekdum bhal kena olai ase, khushi pai ase. Poila bi update kuri ase, aji bi etu moi khan la kheti te kheti kura khan etu didi buini khan maiki khan ase, sabi. Etu ase, sabi. Sabi toh. Tai khan toh kheti kuribole time napoa karne na, sa bi sa nai, ekdum interest te kheti kam kuri ase de. Dikhai lobo de, dikha khan toh like kuribi, share kuribi de, comment bi kuribi de. Kheti la ghor ase etu. Etu machang, machang etu ase. Gorom din te toh moi khan tate buhi thake. Etu ase ekta tu. Etu bamboo duita ana etu lagai se. Ekta ase etu. 10ta, ekta para 10ta lagai se. Etu ase ekta tu. Etu ase. Etu ase. Charta. Panchta ase de etu. Ta. 10ta hoise de etu. Bhat khai ase tai khan. Etu. Sabi de. Etu. Anda bi khaise to na. Anda khaise he. Etu cook man khan ase de, malik. Etu. Rikha khan toh like kuribi, share kuribi. Hey, eman dangor thali te khai ase.